Bisa ya? Iya, iya. Modal kali? Iya, iya. 3, 2, 1. Bisa? Tanggap larang-larang begini mau bengok. Iki lho iso. Kayak iki lho iso ora. Lo kamu harus bisa ya. Lah kaya ngono cah TK yo. Karena dalam menghibur semua audiens kita harus bisa menyanyi. 3, 2, 1 yuk. Karo iki lho manut. Mata jeli. Iso ora? Bisa. Fokus, fokus. Yuk, 3, 2, 1. Gak iso. Nadamu kerendahan. Dia mesti gak manut kok. Enggak. Mosok penyanyi mutah. Enggak, ya lu enggak kayak gini. Enggak. Ayo.